Oh, Riana. Bắt thằng nè, Bill ơi. Hả? Ayo. Hazır ne kine hazır. Bini lama ya. Bile location'a tangasin dong. Gue bini lah, gue juga bini lama itu. Gue haji ono ini nul lama, gue mesti lah dari gakana nih. Purnia satsang bihar. Purnia satsang bihar जोङो रेस्ट लाहैगोन आरो फ्रेस खालामगोन जयगुरु बे समायना रमायनानै नैबे मा फंबाय गेदेरा मोजां जादों मा जादों मा ओंख्रि जादों दे आरो बेहालाय मा जादों सुरेन्द्र नों मा जादों सुरेन्द्र मा जादों मिगि दे Purnia Mondir dसे सम जोङो Purnia Mondiराव जोङो रेस्ट लादों आरो फ्रेस खालामदों बेनो जाबाय Purnia Mondir Ini nama saya